¿Cuántos de ustedes están felices y contentos? How many of you are happy and joyful? Amén. Es la voluntad de Dios de que nosotros seamos felices It is God's will that we are y happy vivamos en contentamiento. and that we would live in contentment. Amén. Hoy voy a estar hablando algo que a usted le gusta. I'm going to be speaking about something that you like, Y yo soy un predicador que predico lo que a usted le gusta. and I'm a preacher that preaches things that you like. Busque su Biblia en Romanos 12. Let's go and open up your Bibles to Romans chapter 12. Romanos 12. Romans 12. Voy a leer solamente los primeros dos versículos del 1 al 2. I'm just going to read the first two verses, 1 and 2. Que le voy a estar hablando del título, I'm going to be talking to you with the title, La voluntad incomparable. The Incomparable Will. La voluntad incomparable. The Incomparable Will. Ya no avanza, Señor. ¿Lo tienen? Do you have it? Dice así la palabra del Señor. And the Word of God says, Así que, hermanos, os ruego, Pablo le está rogando Paul a la here is iglesia, pleading a la iglesia de los romanos. to the church in Acá abajo Romans. decimos, please, por favor, When you say, please, please, os ruego por la misericordia de Dios que presentéis vuestros cuerpos en sacrificio vivo. Un sacrificio es algo que le duele. a sacrifice is something that hurts. No crean que cuando Jesús fue a la cruz del Calvario a hacer Don't- el sacrificio, Don't think that when Jesus went to the cross for the sacrifice, no le dolió. It A didn't hurt él, him. a él le dolió. it hurt him. Y vemos esa palabra que en el Viejo Testamento, cuando And we see this in the Old Testament. el pueblo de Israel hacía lo contrario a Dios, When the people of Israel did the contrary dice la things to Biblia God, que a Dios le dolió en The- su corazón. the Bible says that it hurt God's heart. Entonces a Jesús en la cruz del Calvario So with Jesus on the cross le of dolió Calvary, tanto en el corazón por el rechazo del pueblo it hurt his heart because the people rejected him, y en su cuerpo por sus heridas y los azotes que llevó. and it hurt his body by the flogging and the whips that he Así que received. a veces uno tiene que hacer sacrificio, Sometimes you need to make aunque sacrifices. nos duela, Although it may hurt, pero al Señor le agrada los But it- sacrificios del corazón. but it pleases God when you sacrifice from your heart. Amén, aleluya. Sí, que presentéis vuestros cuerpos en sacrificio vivo, santo, agradable a Dios, que es vuestro culto racional. Este es el versículo que dice, no os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios. Diga, voluntad de Dios. Say God's will. Una vez más. Say it once again, God's will. ¿Cuántos desayunaron? How many ate breakfast? Yo no he desayunado, I haven't had breakfast, pero tengo la fuerza del búfalo. but I have the strength of a buffalo. Diga conmigo, voluntad de Dios. Say with me, God's will. Sonó mejor. That sounds better. La voluntad de Dios que es, ¿a usted le gustaría siempre hacerlo agradable? Would you like to do what's pleasing? ¿Verdad que sí? Que la otra persona va a ver cuando usted hace algo agradable. And someone else is going to see Y when you como do que something that is acceptable. eso agradable trae contentamiento a la otra persona. And that thing that's pleasing brings Y contentment to the cuando other usted individual. ve ese contentamiento de la otra persona, And when you see the contentment of the other person, usted se pone contento. you then become happy. En otras palabras, Dios te usó In other words, God used you para traer contentamiento a la otra persona to bring contentment to the other que person estaba más triste. that was sad. Que mucha gente triste hay hoy aquí. There's a lot of sad people here today. Sonría que Cristo le ama. Smile that Christ loves you. Ya su problema, ya Dios lo llevó. Your problem, God already Ya took care está of. resuelto. It's already resolved.
Ya no tiene que estar ni triste ni lloroso. You don't have to be Él sad or cargó crying. todo eso. He carried all of that. Lo llevó a la cruz del He Calvario. took it to the cross of Y nos Calvary. dio su Espíritu Santo He gave us his Holy para Spirit que esté en nosotros so that he would be y in us seamos la gente más alegre del mundo. and that we would be the happiest people on earth. Alabanza, Señor. Todos tenemos problemas, ¿verdad que sí? We all have problems, right? Pero todos aquí tenemos un Dios que resuelve todos los problemas. But we all have a God that resolves all the problems. Padre, en el nombre de Jesús, te doy honor y gloria en estos momentos, Señor. Aquí estoy delante de ti, Señor, y delante de tu pueblo, Señor. Ayúdanos, Dios del cielo, a dar el pan, la comida espiritual, Señor Padre, que tu pueblo necesita hoy, Señor. A darle, Señor, la bebida, Señor Padre, que tu pueblo necesita en esta sed. Espíritu Santo, glorifica a Jesús. Tú eres nuestro pan y tú eres nuestra agua, Señor. Sácianos, tanto mental, físico y espiritual. Y que sea tu voluntad incomparable, agradable y perfecta. Que se haga, Señor, en esta tierra y en esta iglesia. En el nombre poderoso de Jesucristo. Amén y amén. Dele un aplauso al Señor ahora. Let's give the Lord a clap offering. Yo no sé si usted ha hecho la voluntad de Dios. I don't know if you've done God's will. Y no sé si usted la ha hecho y se ha sentido, he complacido a Dios en el día de hoy. And I don't know if you felt, man, I've pleased God today. Hay muchas personas que no entienden cuál es la voluntad de Dios. There's many people that do not understand God's Y a will. veces hacemos nuestra voluntad And sometimes we do our will. y hacemos cosas que creemos que Dios nos dijo que hiciéramos. And we do things that we believe God told us to. Pero el resultado de tus actos But the result of your actions van a definir si hiciste la voluntad de Dios o no. will define whether or not you did God's will. Pero no te tienes que torturar ni a golpear But you don't have porque to, beat yourself tú up or quieres torture hacer la yourself voluntad rápido de Dios. because you want to do God's will immediately. Esto es paso a paso. This is step by step. Mis ovejas oyen. My sheep hear my voice. Tenemos que aprender como ovejas We have to learn as sheep a oír la voz del maestro. to hear the voice of the teacher. Él es nuestro granjero. He is our shepherd. Nosotros somos las ovejas. We are the sheep. Y poco a poco Dios nos va a encaminar And little by little, God is going to a help us to aprender walk, a hacer la voluntad de Dios. to learn how to do His will. No una voluntad de un regalo que alguien te regaló, And it's not a will of a gift that someone sino gave you, un sacrificio que Él puso delante de ti, dentro de ti, but a sacrifice that He has placed in you que tú sabes que a la gente no le va a gustar, that you know people aren't going to like, pero que a Dios le va a agradar. but it will please God. Y tenemos que mirarnos And we have to look at que ourselves. si mi sacrificio va a agradar al hombre Is my sacrifice going o to va please a man, agradar a Dios. or is it going to please God? Aunque la gente se moleste, Although people may be bothered, haga la voluntad de Dios, do God's will, porque la voluntad de Dios es agradable, because God's will es is acceptable. permisiva, It's permissible. es incomparable. It's incomparable. ¿Usted ha hecho la voluntad de alguien en esta tierra algún día? Have you done someone's ¿Ha from hecho this la earth's will? voluntad de su jefe? Have you done your boss's will? Esa es la contesta. Amén. That's Sí, the answer. aleluya. That's the answer, yes. ¿Ha hecho tu propia voluntad? Have you done Amén. your own will? ¿Ha hecho la voluntad de tu esposa alguna vez? Have you done your wife's will? Amen. Ahí no hay. Not too many amens? ¿Ha hecho la voluntad de tu esposo alguna Have you vez? done your husband's will? ¿Ha hecho la voluntad de tus hijos alguna vez? Have you done your children's will? ¿Ha hecho la voluntad de tu padre alguna vez? Have you done your parents' will? Y así sucesivamente, porque mirando bien hay muchas voluntades. And so successively because we've done many other wills. Pero la más importante But the most es la important que va sobre toda la voluntad. is that goes above all Es, other wills. ¿ha hecho la voluntad de Dios alguna vez? Have you done God's will at one point or another?
Estamos aquí We're here porque una vez hicimos la voluntad de Dios. because we did God's will at one time. Dios te habló a tu corazón God spoke to your heart, y tú aceptaste la palabra and you accepted that word, de que el único que puede salvar las almas that the only one that can save Es Jesús. souls is Jesus. y tú hiciste lo que Dios te dijo o el Espíritu Santo te dijo, You did what God or the Holy Spirit told que you to do, vinieras al Señor to come to the Lord, y que te recibiera como hijo and that He would y receive you que as a tú lo child, ibas a recibir como padre. and you will receive Him as your father. Esa es una voluntad. That is a will. La Biblia dice que la voluntad de Dios es nuestra santificación. The Bible says that God's will is our Es que sanctification, nos separemos is that we would separate ourselves para hacer lo que Dios dijo que hiciéramos en esta tierra. to do what God has commanded us to do on earth. La voluntad de Dios va a nivel God's will goes to the con level lo que Él dice en su palabra. of what He says in His word. Alabanza, Señor. El significado de voluntad es, The definition of will is dice, facultad de decidir the faculty of deciding y ordenar la propia conducta. and to order the proper conduct. Una persona sin voluntad hace lo que él quiera. A person without a will does what they want. Lo que le venga a su corazón, eso hace. Whatever comes to their heart, they do. Por eso las cárceles están llenas de gente que hicieron su propia voluntad. That's why the jail is full of people that did their own will. Alabanza, Señor. Pero si nosotros cambiáramos esa voluntad, But if we would change the will, pon el peso de la voluntad tuya put the weight of y your pon will el peso de la voluntad de Dios. and put the weight of God's will, ¿Cuál es mejor? which one's better? ¿Cuál es la que te va a llevar a una meta? What's the one that's going to take you to a goal? ¿Cuál es la que te va a dar mejor resultado? Which one's going to give you a better result? Estoy hablando de la voluntad de Dios. I'm talking about porque God's will. La voluntad de Dios es perfecta, God's will is perfect. es incomparable, It's incomparable. es santa, es agradable. It's holy. It's pleasing. Te va a ayudar a ti a hacer sacrificios. It's going to allow you Los to be able to do sacrificios que sacrifice. Dios te está pidiendo que hagas. The sacrifices that God is asking you to do. Alabanza al Señor. Yes. Incomparable quiere decir Incomparable means que no es comparable con nada. you can't compare it with anything else. La voluntad incomparable de Dios God's incomparable no se will puede medir cannot be measured con la voluntad de esta tierra. with the will of this earth. Es incomparable. It's Nadie incomparable. puede llegar al nivel de la voluntad de Dios. No one can reach the level of God's will. Y mire que Dios es un Dios grande. And God is the great God. Y nos llama a nosotros santos, And He calls us holy, escogidos, chosen, para que llevemos las virtudes de Él. that we would take His virtues. Que llevemos, en otra palabra, la voluntad de Él hacia las almas en este mundo. In other words, to take His will to the souls of other people on this earth. También quiere decir que no admite comparación. And it also says that there is no comparison. El Señor dice que lo tratemos de comparar con las imágenes de acá abajo. It says, don't try to compare it with the images down here. Dice, todas las imágenes de acá abajo All the images down here, son hechas de árboles, they're made from de trees, dibujos y de piedra. of drawings, of stone. Dice, donde las pone, ahí se quedaron. Wherever you place it, it stays. No se mueven, It- no respiran, no actúan. It doesn't move, it doesn't breathe, it doesn't act. Pero Él dice, pero He says, but yo fui el que hice todo I made everything en la tierra. on earth. El aire que respiramos lo hizo Él. The air that we breathe, He La made. comida que usted se come y yo lo hizo Él. The food that you and I eat, He Las made. nubes que vemos en ese cielo The clouds we y see que in the las sky. llena de agua And He fills it y with water. llenas de agua and full of la water, sostiene. He sustains Que it. hizo el mar inmenso, He made the que ocean hizo so todos los huge. animales, He made all the que animals. hizo todas las aves, He made all the que Él birds. hizo el querer y el hacer de su propia voluntad en ti, He made the wanting and the not que está wanting in vivo, you. He's alive. que camina, He walks. que se ríe, He smiles. que llora, He cries. que siente, He feels. que sana, That heals. que salva, That que en saves. medio de la congregación That in the midst of the todavía Él sigue congregation, siendo Dios. He No continues to be importa el God. predicador que se pare, It doesn't matter the su preacher that presencia stands. sigue hablando His- en medio del pueblo. His Esa es presence su continues voluntad. to speak in the midst of the people. That is His will. Hay muchas personas que hacen su voluntad. There's many people that do their own will. No se atreven a pedirle al Señor
enséñame a hacer tu voluntad. They don't dare to ask God, teach me to do your Hacen will. y aceptan el deseo de su corazón. They accept and do the will of their heart, Y después dice, van al Señor and then they go to the Lord a orarle a Dios to pray to God para que Dios apruebe su voluntad. that God would approve their will. Y ya esa voluntad tú la hiciste. And you created your own will. No le pidas al Señor que confirme lo que tú hiciste, Don't ask God to confirm what you did, porque Él te va a decir, 'Cause he's eso gonna yo say- no lo puedo confirmar porque yo no te dije que hicieras eso. He says, I can't confirm that. I didn't ask you to do that. Cuando tú hagas lo que yo digo que haga, When you do what I say to do, entonces yo pongo el sello de mi nombre, then I can seal it with my name, confirmando que tú estás haciendo la voluntad mía. confirming that you are doing my will. Sonría que Cristo le ama. Smile No that se Christ asuste. loves you. Dios no ha azotado a nadie ni ha crucificado a nadie todavía. Él mismo I se haven't whipped crucificó. anybody and I haven't crucified anyone yet. Los romanos lo hicieron, no él mismo. No, the Romans did it. No, Él no, no. He usó did it himself. las manos romanas The Roman hands para ponerlo en la cruz. were used to put Pero him él on the mismo cross. se sacrificó. But he sacrificed himself. Sonríe, hermano, sonría. Smile, brethren. También significa maravilla. It also means marvelous. Toda la voluntad de Dios es maravillosa. God's will is marvelous. Todo lo que Dios hace es maravilloso. Everything God does is marvelous. Es digno de contemplar, es digno It's worthy of de reír. contemplation. Tú eres una maravilla. And says, you are marvelous. Tú eres una voluntad de Dios. You are God's will. Dios puso en ti su espíritu. God placed in you His Dios spirit. plasmó en ti su imagen. God placed on you Quiere His decir que image. Dios no hace porquerías en su voluntad. In other words, God doesn't create garbage in Él His will. hizo cosas buenas. He does good Mírese en things. su espejo. Look in the mirror. Alabanza al Señor y no se compare con nadie. And don't compare Y yourself with usted va a anyone. decir, You're going to say, Dios ha hecho un modelo en mí. God has done a model in me. Aleluya. That's good. That's good. That's good. I know. Así que una de las cosas que Dios quiere, hermano, One of the things that God wants, brethren, de nosotros es From que us. aprendamos a hacer esa su perfecta voluntad, that we would learn to do His perfect will, la cual la Biblia dice ahí que es ¿qué? Agradable y perfecta. the one that the Bible says that is pleasing and perfect. Dios es un Dios de perfección. God is the God of perfection. No es la perfección tuya, porque a veces nosotros queremos ser más perfectos que Dios. It's not your perfection. Sometimes we want to be more perfect than God. Pero mire cómo, deténgase cuando usted está guiando, When you're driving, deténgase un momentito y mire las nubes. detain yourself for a moment and look at the clouds. Como de una nube, Look from one Dios cloud. hace un dibujo God makes a y de esa drawing, la va estirando and then He starts y va stretching it, haciendo otro. and it starts becoming something else. Son dibujos, son maravillas. That's marvelous. Mirando las cosas de Dios, son maravillas. Uno dice, wow, Looking at the things of God is marvelous. si You say, usted no lo wow. sabe, If you don't know, mi Dios es un Dios de maravilla. my God is a God of marvels. Cuán grande. Él hace esos dibujos para que yo viva siempre contento en su voluntad. How great it is that He does all of these drawings so that I Dios would no be happy hace in las His will. cosas por decir, ay, como yo soy Dios, déjame hacer esto. God doesn't say No, anything, no. well, I'm God, I Él want to hizo do this. todas estas cosas No, he did all para these que la things humanidad se goce so de humanity su could naturaleza rejoice y de los dibujos que Él está haciendo. of His nature and the things Eso that He draws. no es comparado a lo que Dios va a hacer en ti. That cannot compare with what God is going to do Si in Dios you. sabe hacer dibujos If God knows how to make en, drawings en el humo, in the smoke que son las nubes, that are the clouds, ¿cuánto más how much more en la creación de Él? in His creation Él no hará maravilla. He will not do marvelous things? ¿Qué le está pidiendo a Dios? What are you asking God? Pues espera una maravilla de eso. Expect one of those miracles. Sonría y no se ponga tan triste. Smile, don't be so sad. Cuando yo era religioso, yo era triste. When I was religious, I was No sad. están haciendo como yo pienso. They're not doing as I think they should. En vez de hacer las cosas como dicen las obras de los hombres. And doing the things as the works of man. Y vi que no era agradable a mí. And I saw it wasn't Y no pleasing era to me. agradable a Dios porque no era la voluntad de Dios. And it wasn't Que pleasing to yo God fuese because religioso. it wasn't His will that I would be Entonces busqué religious. su rostro. Entonces busqué su So I rostro. looked at His face. Empecé a buscarlo a Él. I started to Me see Him. enamoré de Él. I fell in love with Y Him. entendí bien claro And I clearly understood que el significado de Dios that God's meaning es gracia.
is grace. Y yo en esa gracia me gozo. And I rejoice in that grace. No abuso de ella, I don't abuse of it, pero me gozo de esa gracia. but I rejoice in the grace. Sé I know que mi Redentor vive. that my Redeemer lives. Y Él vive en mí. And he lives in me. Y yo actúo como Él. And I act like him. Y cuando me rebalo, And when I slip, Él me levanta. he lifts me up. Me dice, no, nada me dice. He doesn't say anything. No, él me corrige He corrects me por el bien mío, ¿ok? for my own good. Voy a seguir hacia adelante. I'm going to continue now. Ay, Señor. No todo el mundo hace la voluntad de Dios. Not everyone does God's will. No todo aquel que dice seguir a Dios hace la voluntad de Dios. Not everyone that says they follow God does God's will. No todo lo que nos encontramos aquí hacemos la voluntad de Dios. Not everyone here today does God's will. Según el cristiano, According to a Christian, hacer la voluntad de Dios to do God's es will, una elección libre voluntaria. it is a free will choice. Una de las cosas que Dios es, no obliga a nadie. God does not obligate anyone. La Biblia dice, he puesto delante de ti God has says, I have placed before you la vida life y la muerte. and death. Es para tú escoger It is wise for you to si choose quieres vivir if you want to o si live quieres morir. or if you want to die. Pero él dice, él aconseja y dice, But he also gives advice and he escoge says, la vida choose life para que viva. so that you would live. Y lo dejó ahí. And he left it there. Es tu decisión. It's your decision. Ya no se predica esto. We don't preach this anymore. Pero también en el Nuevo Testamento, But in the New Testament él also, dice, aquí pongo el cielo he says, I put heaven y el infierno. and hell. Escoge. You choose. Dios no obliga a nadie, God doesn't obligate anyone. porque el servirle a Dios es voluntariamente. To serve God is done voluntarily. Porque Dios sabe el futuro de cada uno de nosotros. Because God knows all of our Él futures. conoce su voluntad sobre nuestras vidas, He knows his will over our que lives. si hacemos la voluntad de Dios en esta tierra, That if we do his will on earth, nuestro futuro our future es vivir con Él. is to live with him. That's it. Tan sencillo. It's so simple. Digan amén si me entendieron. Say amen if you understood. Alabanza, Señor. Una elección. Es una elección libre y voluntaria de la persona de actuar conforme a la voluntad divina, It is a free will choice for you to act on that divine will, dándose a sí mismo a la causa de Dios. giving yourself for the cause of God. Al igual que Dios, en la persona de Jesucristo, Likewise, God, in the person of Jesus se Christ, donó libre. Se donó libre. He donated himself freely. Él, cuando le preguntaron en el cielo, ¿a quién enviaré? when they asked in heaven, who Y él shall dijo, I send? envíame a mí. He says, send me. Porque Dios había mandado profetas Because God has sent prophets y tantos sacerdotes y sumos sacerdotes and so many priests and high y no priests, pudieron hacer la voluntad de Dios. and they could not do God's will. Y Dios dijo, And God said, Cristo dijo, dijo, Christ said, envíame a mí. he says, send me. Yo voy a hacer la voluntad tuya. I was going to do, Y I'll yo voy do a divine salvar will, ese pueblo que tú, and I'll save the people that you, creates. the one that you yo lo created. voy a sacar del mundo I'm going to take them out y of the lo voy a world, traer a tu gloria. and I'm going to bring them to your glory. No había nadie que hiciera eso. There was no one to do No hay this. predicador que haga eso. There's no preacher to do La this. Biblia dice bien claro que nadie puede venir al Padre si el Espíritu no los trae. The Bible says that no one comes to the Father unless they're drawn by the Tiene que Spirit. traer una convicción. Por eso es que a veces nosotros lloramos, criamos, ¿sí? And they need a conviction. We por la sometimes cry, convicción que Dios nos da a nuestro espíritu. and we cry Y because la of the gente conviction dice, that God's yo been no to sé our por qué estoy spirit. llorando. And Yo sé people por qué say- tú estás llorando. People say, I don't know why I'm Porque crying, but I know Dios why tocó you're tu crying. corazón. Because God Y touched your está heart. te está dando su voluntad para que la haga. And He's giving you His ¿Tú will so ves? that you Y would la do it. carne no quiere hacer la voluntad de Dios. And the flesh doesn't want to do God's nunca. will. La voluntad de la carne siempre, ella está peleando todo el tiempo. And the flesh is always El fighting. espíritu quiere hacer la voluntad de Dios, The spirit pero wants to la do God's carne will. dice, no, es que hay que hacer sacrificio. A mí no me gusta hacer And the flesh says, sacrificio. "No, I don't want to do any Y sacrifices." Dios exige tanto que And God wants so much. Dios exige
God demands lo que tú no puedes hacer. what you cannot do. Él dice que haga ese sacrificio vivo y santo para He él. says, be a living and holy sacrifice for him. El que no dejare padre ni madre, He who does ni not leave hijo, ni father or mother. hermano. Y usted sabe ese And versículo, ¿verdad? sisters and brothers, you know that verse. Por la causa de él no puede ser mi discípulo. For the sake of the call, you can't be my disciple. Para poder entender bien la voluntad de Dios, usted tiene que meterse a esa palabra. In order to understand God's will, you have to get into the Word. Lo que Dios te dice, aunque tú no lo quieras entender, What God says, although you don't es want to lo understand it, perfecto. it's perfect. Abraham, vete al monte de Moriah y sacrifícame a tu hijo. Abraham, go to Mount Moriah and sacrifice your son. Ya Dios le había dado una promesa a él, God had given him a que promise de tu descendencia serán benditas todas las naciones. that out of his descendants, all the nations will be blessed. Y ahora Dios le está pidiendo, dame acá esa descendencia ahora. And God is not saying, give me that descendant, A ver si tú vas a hacer la voluntad mía. to see if you're going to do my A ver will, si eres mi amigo. to see if you're my friend. Porque la Biblia dijo, por cuanto él hizo las cosas en fe, Dios lo llamó su amigo. The Bible says that because he did things in faith, he called him his friend. ¿Que eres tú amigo de Dios si él te pide algo para sacrificar? Are you God's friend if he asks you to sacrifice something? Y todos nos llamamos siervos. And we call ourselves servants. Yo soy el siervo de Dios. I am the servant of God. Yo soy el amigo de Dios. I am God's friend. Amigo es Dios. Friend is God. Que aunque tú lo rechaces, That although you reject él him, te sigue buscando. he continues to seek you. Eso es un amigo. That is a friend. Un amigo es que ayuda a la otra persona. A friend is someone that helps someone Cuando else. ve que va por caminos erróneos, That they're going the wrong way, él dice, este no es el camino. he says, that's not the way. Paraos en vuestros caminos. Stop in Párate en ways. esa senda. Stay in that way. Y pregunta cuál es el camino verdadero. And ask which is the Y right no way. sigas en ese camino de perversión. And do not continue the way of life ¿Están perishing. conmigo? Aleluya, aleluya. Yo miré las notas y yo dije, esto lo hago yo en 5 minutos. I looked at my notes. I said, I'll do this in 5 minutes. Sí, así que Jesús se donó libremente, Jesus donated himself freely totalmente para nosotros, for us, para nuestra salvación. for our salvation. La voluntad de Dios, oiga bien, God's will, listen es to el this. principio por la cual debemos vivir cada día. It is a principle that we should live by daily. Yo no puedo hacer la voluntad de Dios hoy I can't do God's will today y mañana no hacerla. and not do it tomorrow. Si somos cristianos, If we're Christian, vamos a hacer lo que le gusta al Padre. we're going to do what pleases the Father. Yo no me voy a meter en lugares I'm not going to go to que no me places tengo que meter. that I should not go into. Conocí muchachos que se aferró tanto a las religiones There's a young man that got que él so decía dragged down to que the él se religion, metía a las barras porque había muchos pecadores ahí. and he said he would go to Y the él bars because there quería was a lot of salvar. sinners, and he wanted to help save them. Yo un día le dije, tú eres loco. I told him one day, you crazy. A veces nosotros nos metemos en lugares que Dios ni ha dicho que vaya. Sometimes we go to places where God had never said for us to go Hay into. que buscar las almas y sacarlas. We gotta Mire, get the souls en la out of barra there. lo que hay perversión, All se you see puede in zafar bars un is tiro perversion. y matar a un cristiano. And they can pull out a gun and Y shoot a entonces la Christian. pregunta de por ahí dice, ¿y qué hacía ese cristiano ahí? And then the question is, what was that Christian doing there? Sí, no es que estaba... I don't know, hermano. I don't know what he was doing. Yo no me voy a meter en una barra. I'm not going to go to a Yo bar. espero que salga a la acera. I'll wait for him to come out to the sidewalk. Y cuando esté tambaleando, And when he's yo stumbling, le dije, ¿tú sabes lo que dice la Biblia? he says, you know what the Que Bible los says? borrachos no entran al reino de los cielos. That the drunkards will not go into the kingdom of heaven. ¿Tú te crees que si yo pasando por una barra y están peleando, You think that me if I go voy to a a bar, meter they're ahí para fighting? separar la gente? No. I'm gonna go in there to Cuando separate them? terminen y salgan todos así, dice, When la if- violencia nada engendra. It says, when they come out all beat up, I'm going to say, violence brings nothing. Alabanza, Señor. ¿Me están entendiendo? Are you understanding me? Vivir de manera independiente To live an independent life
Y sin pedirle al Señor su guía And without asking God for his y guidance provisión, and his provision, revela que creemos no necesitarlo. it says it reveals that we think that he is not necessary. Cuando usted dice, esto es fácil, esto, When you say, oh, this esto is yo easy, lo hago. I can do this. Yo no necesito ayuda. I don't de need nadie. help. Yo no necesito ayuda del Señor. El Señor está muy ocupado por I él. don't need God's help. He's too busy for me. Déjeme decirle Let me tell que you. Dios es omnipresente. God is omnipresent. Nada, Él no está tan ocupado como tú crees. He's not as occupied as you think he O el is. Señor no te va a decir, ay, ya viene este King a molestarme. He's not going to say, oh, here Él comes sabe King que estoy again to ocupado bother me. con tantos presidentes que no saben hacer las cosas And en la tierra. he knows I'm busy with all these los presidents puse not y knowing están what to haciendo do. su voluntad y un revolú allá abajo. And they're doing their own will and there's a big mess. No. He won't say that. Él está pendiente, hermano. He's paying Aunque usted no attention. lo crea, Él está pendiente de tus acciones, Although you don't think de so, tus palabras, he's paying attention donde to your te actions, metes, your words, donde where no you te go into, metes, where you qué don't go estás into, haciendo, what you're doing, porque Él tiene cuidado de ti. because he cares for you. Él tiene cuidado de ti. He cares for you. Si pudiéramos más entendimiento a lo que Dios dice, If we would have more of an no understanding hubieran of what he tantos says, errores aquí abajo en la tierra. there wouldn't be so many mistakes here on earth. Amén. Alabanza al Señor. Cristo dijo estas palabras. Christ said these words, Sin mí, Without me. nada podéis hacer. you can do nothing. Él te observa y te deja He que tú observes you. hagas lo que tú quieres hacer. And he allows you to do what Es you want igual to que do. el niño. El padre le dice, no te juegues con eso. And like a child, the No parent says, juegues con esa don't play tijera. with that. Don't play No with the toques scissors. esa cuchilla. Don't touch that knife. Viejo fui envejecido, ¿sabes? I said I was young, but I've gotten En old. otras palabras, he pasado por muchas cosas I've gone through many things que no quiero que ustedes pasen. that I don't want you to go through. Cuando se corta el niño, When a child cuts themselves, entonces viene, ¡ay, papi! and then they come, oh, daddy. Cuando ven la sangre, When they see the blood, empiezan a llorar. they begin to cry. Y el Señor le dice, el papá le dice, And the father yo te says, dije que no tocaras eso. I told you not to touch that. Y Dios te está diciendo, yo te estoy diciendo que no hagas esto. And God is telling you, don't do that. No hagas esto porque va a pasar esto. Don't do this because Ya this Dios, will happen. La Biblia dice que antes de que la palabra salga por nuestra boca, The Bible ya says Él la sabe toda. Él that before sabe the word comes la out of our mouth, movida que tú vas a hacer. He knows what you're gonna say. He Él lo knows the único moves que you're espera gonna es que do. tú aprendas a hacer la voluntad incomparable de Dios aquí en esta tierra. He just En wants you to esta do tierra. God's incomparable No will en el here on earth. cielo, Not in heaven. no es aquí abajo. It's here on earth. Las cosas para el cielo se practican aquí abajo. The things for heaven El are amor practiced de here on Dios earth. se practica aquí abajo. The love of God La is practiced down paciencia de here. Dios se practica aquí abajo. God's patience is La practiced bondad de here. Dios se practica acá abajo. The goodness of God is practiced down La here. humildad de Él His humility se practica acá abajo. is practiced down here. En el cielo In heaven, no hay que practicar nada. you don't need to Porque la practice Biblia anything. dice, seremos tal como Él es. Because the Bible says that we will be as He is. Pero aquí abajo But down here es donde está la ruleta del alfarero. is where the wheel of the Donde Dios potter quiere is. cortar ciertas cosas que tú tienes Where God wants to que cut no le certain things that agradan you a Él. have that do not please Him. y Él sabe lo que se va a llevar para allá arriba, ya, a los cielos. And He knows what's going to be taken up to Todas las heaven. religiones All religion nos ponen allá arriba en el cielo. will put us in heaven. Todas estamos allá abajo. We're all of there. Pero no es conforme en la Biblia. El que haga la voluntad de mi Padre que esté en los cielos. But the Bible says there's the one that does the will of my Father Ese will be es. in heaven. That's the one. Que Dios ha escogido. The one that God has chosen. Que Dios ha abierto las puertas That God has opened the doors para que tú subas al reino de los cielos. that you would go to the kingdom of heaven. Amén. No se asusten, hermano. Don't be afraid, brethren. Aleluya. Gracias a Dios que yo tengo un abogado que me defiende. I'm glad I have a lawyer that defends me. Amén. Él es el que sabe, mi hermano, He's the one that knows todas las cosas y el camino en que debemos andar. all the ways in that we should walk in. Toda la vida de Jesús All the life of se Jesus enfocó en hacer la voluntad del Padre. was focused on doing the Father's will. Si alguien conoce el hacer la voluntad de Dios, If es anyone knows how nuestro to do Salvador
y Señor Jesucristo. Though anyone knows how to do the Father's will, is our Lord and Savior Jesus Christ. No hay maestro como Él. There's no other teacher like No hay him. judío rabí como Él. There's no rabbi Él mismo like, dijo, like him. no llames a nadie maestro He says, don't call aquí, anybody else aquí teacher abajo en la here- tierra. here on earth. Dijo, no llames padre a hombres aquí abajo. He says, don't call a father to men down here. Y no es usted, And it's not for you, no es usted, not you, porque usted es padre. because you're a father. Y la responsabilidad del padre es nutrir la familia. And the responsibility of the father is to nurture the family. Él está hablando de alguien que se llama padre aquí abajo. He's talking to somebody that's called father down here, Que le gustan que le digan padre. that they like to be called father. Aleluya, me asusté. But I got nervous. Usted sabe, nosotros tuvimos una dinámica. You know, we had a Y a dynamic. veces la gente viene a los pies del Señor And sometimes people come to the feet of the Lord, y siguen con lo mismo. and they continue with No the se same han podido things. libertar de su religión, They ni couldn't del get away from the catolicismo, religion, ni del pentecostalismo, Catholicism, ni del Catholicism. bautismo, ni del bautismo. Nada de eso. A Baptist or Pentecost. Cuando yo te digo a ti, hermano, When I tell you, brethren, llama Padre. call Que Jesús Father, dijo, that Jesus said, aquel que está en los cielos. the one that's in heaven, Ese es tu Padre. that is your Father. Él te ha suplido todo lo que tú tienes. He supplied all Él you te lo ha have. suplido. He has given it to Tu you. trabajo, Él te lo dio. Your job He gave to La you. comida que comes, Él te la dio. The food you eat, He All gave right? to you. Él permitió que alguien criara una vaca So He allowed somebody to raise a o cow un cabro o gallinas y eso or chicken or para goat, que las mataran y so that they would te kill it. dieran de comer a ti. and that you would have something to Así eat. que no hay nada en este mundo que el hombre haya hecho. Dios usado al hombre, There's no one a man to do Pero anything. God todo has lo used hace man, Él. but He does it all. me oyó, todo lo hace Él. He does it all. Traemos lo mismo. Rompa esa cosa, hermano. Break that thing. Rómpala. Break it. Y vive una vida libre de gozo. Cristo And vino live a life a, freedom. a deshacer las obras del diablo. Christ Y las religiones son diabólicas. Christ came to undo the diabolical things, and religion is diabolical. Decimos una cosa y hacemos otra. We say one thing and El do Señor another. dice, ama a tu hermano. Esa es la voluntad de Dios. Ama a tu hermano. God's will is it says, love Es your que brother. tú no sabes, Señor, lo que Él me dijo. Sí, yo sé lo que hizo. And you say, well, God, you don't know Pero what He did. He soy goes, I tan padre know. de Él como tú. But He's, I'm also your father as I am their father. Amén. Y ella dice, "Bueno, déjame ayunar y orar. He says, well, let me fast and pray. Eso es del diablo. Tú That's tienes from the que devil. actuar antes. You have to act first. Ya Dios te dijo a ti, perdona. God already told you to ¿Verdad que forgive, sí? right? Esa es la voluntad de Dios. That's Tienes God's que will, perdonar. that you have to forgive. Yo te hice algo. I did Ven something. donde mí. Come to me. Y me dice, pastor, And you say, Pastor, usted es un perro. you're a dog. Y yo le digo, ¿por qué? Los perros ladran. ¿Tú me has visto ladrar a mí? And I say, why? Dogs bark. Have you seen me bark? No, pero que usted me hizo esto. No, you did this. Dice, pues confiésame. I said, well, confess ¿Y it. sabe lo que yo voy a hacer? And you know what I'm Me le gonna voy do? a tirar encima, I'm gonna throw lo voy myself a on top of abrazar you, I'm gonna y yo embrace dije, te perdono And I say, I forgive you. y te amo. And I love you. Y la Biblia dice, And the Bible says, he ganado un alma del infierno. it says, I have gained a soul from hell. Le arrebaté un alma a Satanás y la traje al reino. I snatched a soul from the devil and I brought it to the kingdom. Es que este vecino que lo tenemos al lado es un revoltoso. Oh, this neighbor I got next door from me, he's Y van chaotic. allá, baja esa, estoy durmiendo, chico. It says that I'm sleeping. Ellos no están haciendo la voluntad de Dios. They're not doing Ellos God's están will. haciendo su propia voluntad. They're Por eso doing es their que own will. hay tanto revolución aquí abajo. That's why there's so much chaos there. Eso fue un ratito nada más. That was just a little bit. Entonces, tenemos que dejar al maestro hacer las cosas. We have to allow the teacher to do things. En Juan 6, 38, 4. In 38 al 40. John 6, 38 through 40. Cristo hablando dijo, Christ speaking, he says, porque he descendido del cielo no para hacer mi voluntad, perdón, sino la voluntad del que me envió. El verso 39 dice, verse 39 says, y esta es la voluntad del Padre que me envió. Ustedes tienen Biblia, búsquelo. do you have the Bible? John 6, No vayan a decir 38. el pastor dijo, no, la Biblia dice.
So you don't say the pastor said, no, the Bible says that John 6:38. Y esta es la voluntad del 39, y esta es la voluntad del Padre que me envió, Verse 39. que de todo lo que Él me diere, no pierda yo nada, sino que lo resucite en el día postrero. En otras palabras, Jesús dijo, In other words, yo no Jesus quiero says, que nadie perezca. I don't Esa es want la anyone voluntad to de Dios. perish. That's God's will. Yo no quiero absolutamente que nadie perezca. I don't want anyone to perish. Y a veces los cristianos de Yugoslavia, And sometimes the Christians from Yugoslavia, si ven cosas diferentes que no están haciendo, if they see things different that they're not doing, le damos de codo y seguimos hacia adelante. we hit them with the elbow and we continue to move forward. Y Dios nos dice a nosotros, And God tells us, de la forma en que yo perdoné y amé, in the way that I forgave and loved, vosotros hacer lo mismo. do the same. Esa es la voluntad de Dios. That's God's will. Aleluya. El hacer la voluntad de Dios To do God's will es haberle creído a su palabra is to believe His y word actuar a ella misma. and to act toward it. Nuestro Señor ha sido The Lord has been el ejemplo más grande de haber hecho la voluntad que agradó al Padre. the greatest example of someone who did the will that El pleased the salmista Father. dice, The psalmist says, el hacer tu voluntad To do your will me ha agradado, is pleasing to me. me ha agradado. Una de las historias, ya estoy terminando, ¿sabes? Ya tengo denme como una hora y media más. Y I'm yo- almost done here. Just give me about another hour and a No. half. En Lucas 22, 39 al 42, In Luke 22, 39 through 42, dice, estaba Jesús orando en Getsemaní. this is Jesus praying in Gethsemane. Jesús, Dios mismo orando. God Himself praying. Orándose, pidiendo la voluntad de Él mismo. He's asking for His own will. A veces cuando uno habla así, dice, pero ¿qué es eso? Jesús y el Padre sí son los mismos. Yeah, you said, but the Father and Jesus, yes, they're the same. Pasa que Dios es encarnado en Jesús. Is that Jesus is incarnate in Jesus. Y dice el versículo 39. Verse 39 of Luke Y 22. saliendo, se fue como solía al monte de los olivos. Y sus discípulos también le siguieron. Los discípulos le siguieron al maestro cuando él fue como solía al monte de los olivos. Él iba a orar. Jesus was going to the Mount of Olives to pray, and the disciples followed him as Jesus Y was si tú accustomed quieres to ser doing. victorioso If you want to be victorious, para hacer tu voluntad, to do your will, habla con él. talk to Him. No hagas una oración rutinaria Don't do a routine prayer, y una oración repetitiva, a repetitive prayer, sino un diálogo con él. but a dialogue with Him. Tú le preguntas por qué You ask Him y why, él te va a contestar el por qué. and He'll answer why. Tú le preguntas cuándo You say y él when? te va a decir cuándo. And He'll tell you when. No es el cuándo que tú esperas, It's not the when pero él you va a expect, contestarte. but He will answer. Y la voluntad de Dios And God's will, o incomparable that's es incomparable. que si él te dice en 5 años no te desesperes y espera 5 años. And if He says, hey, in 5 years, don't become desperate in 5 years. Porque la gente nos ponemos muy desesperados, ¿verdad que Because sí? we become very Y decimos, desperate. eso es es mucho tiempo. Oh, that's too much time, that's too much Déjame time. ver si yo ayudo a Dios para ver si... Let me see if I can Y help ahí es God. donde está el peligro And that's where the danger cuando tú lies quieres ayudar a Dios. when ¿ok? you want to try to help God. Mire lo que está pasando en el oriente Look what's por going on Abraham in the east ayudar a Dios. for trying to help God. Estamos pagando consecuencias y, We're paying consequences. y niños y las almas And se children mueren and allí souls die por esta guerra. because of this war. El verso 39 dice, Verse y 39. esta es la voluntad, no, ese no es. El 40, Verse 40. es que los tengo todos juntos, ¿qué? I have them all together here. Pero yo quiero hacer la voluntad de Dios, But I want to do God's no will, la mía. not mine. El 40 dice, Verse 40. cuando llegó a aquel lugar, al Getsemaní, When they got to Gethsemane, les dijo, orad, que no entréis en tentación.
Y a veces nosotros creemos que la tentación es hacer algo pecaminoso. And sometimes we think that temptation is to do something that's Hacer, sinful. me voy a ir allá porque hay una muchacha y, I'm gonna go there 'cause there's a girl. yo sé ya los planes, o el muchacho, Or the o young me voy a ir boy. a la fiesta. I'm gonna go to the party. No, eso, yo no estoy hablando de esa I'm not talking about tentación. that temptation. Estoy hablando I'm talking de la tentación of the temptation que nosotros tenemos, that we have, que mejor hacemos that, la voluntad mía that y we no do- la de Dios. that we do our will instead of God's will. Eso no lo vemos como tentación. We don't see that as a temptation. Basta Luna, esa gente hablan demasiado. Oh, those people talk too much. Y que pues no voy para allá. I'm not going there. A mí me invitaron para el baile They invited me to the party y me invitaron para tal hora. and they told me for a certain Y time. ahí sale la gente a las 2. And people come out of Es there más, at 2. se quedan hablando y salen como a las 3. They keep talking and they get out at Todos 3. los pentecostales. Bunch of juiciosos. Pentecostals. A la 1 me voy. I'm leaving at 1. Cuando yo vea a la 1 ya en el servicio, por ahí me voy. Once I see it's Ni 1 le digo o'clock, I adiós a go. nadie. Porque And I don't even say bye to anyone. yo quiero estar allí tempranito. Because I want to be there early. Esa es la tentación que está hablando ahora. That's the temptation you're talking about here. Hay muchas tentaciones, There's many pero temptations. yo estoy cogiendo esta, But I'm de la using this voluntad one de Dios. of God's will. O la voluntad de Dios va sobre la tuya o tuya sobre la de él. Does God's will go above yours Tú or es- does your tú will go escoges. above God's? Tú You escoges. choose. Tú escoges. You choose. No todo aquel que dice Señor, Señor entrará al reino de los cielos. Not everyone that says, Lord, Lord, will enter the kingdom Sino of el heaven. que hace la voluntad de mi Padre. But the one that does the will of my Father. Todo el mundo se invita para el cielo. Everybody invites himself to Pero el heaven. Señor dice, no, eso no va así. But the Lord said, that's not the way it goes. Termíname lo que dice allá abajo. Continue to do what's Sino on el que there. hace la voluntad de mi Padre. But the one that does the will of my Father. Todo el mundo ya compró el ticket para irse, ¿verdad? Everybody already bought a ticket to go. Algunos se van en el rapto y algunos se van en guagua. Some people are going in the rapture. Some are going on a bus. Ay, Señor, qué bueno. El versículo 41 dice, Verse y él 41. se apartó de ellos a una distancia como de un tiro de piedra y puesto de rodilla oró. Padre, si quieres, pasa de mí esta copa. En otras palabras, Señor, busca otra alternativa. In other words, please find Si another hay alguna alternative. alternativa If there's another de alternative librarme a mí del sacrificio en la cruz, to spare me the sacrifice of the cross, hazlo. do it. Pero si no hay nada, But if there's nothing, sea hecha tu voluntad let your will be done y no la mía. and not mine. Porque hacer la voluntad de Dios es un sacrificio. Because to do God's will is a sacrifice. El hacer la voluntad de Dios es morir. To do God's will is to die. Cristo murió allí. como Christ hombre. died there. Pero Dios exaltó ese nombre ahora. But God exalted that name now. Que lo dio, que no hay otro nombre dado a los hombres en que la gente pueda ser salva. There is no other name given unto man Mire que that Moisés man should era be saved. quien era. Pero Dios no cogió a Moisés para salvar al mundo. Moses was who he was, but God didn't choose Moses Dios to save escogió anyone. a aquel que dijo, God chose the one that said, sea hecha tu voluntad. let your will be done. Moisés pudo haber entrado a la tierra prometida, Moses could have entered the promised land, pero no entró. but he did not go in. Solamente Dios le enseñó, mira esto, Only God allowed him to see. ahí era que yo te quería entrar, He says, this is where I wanted you to Moisés. enter, Moses, pero por cuanto no hiciste lo que yo te dije que hicieras, because you didn't do what I told you to do. tú no hiciste la voluntad mía. You didn't do my will. Tú en vez de hablarle a esa roca, Instead of speaking to the rock, tú me la golpeaste. you hit the rock. Y esa roca, la Biblia dice, era Cristo. And that rock, the Bible says, was Y a Christ. Cristo no se la golpea. And Christ is not beaten. Y dice, por cuanto lo hiciste, And he said, because you did that, vela de lejos, you can see it from afar, pero tú no entrarás ahí. but you will not enter. Y Moisés no entró. And Moses did not go Y in. Moisés murió. And Moses Y died. Dios mismo lo enterró. And God himself buried him. Y yo le doy gracias a Dios And I thank God que lo enterró. that he buried him. Y no dejó que ningún funeral
lo enterrase. and that no funeral would bury him. Porque en el lugar donde lo enterró, Because in the place that he was Dios buried, mismo se aseguró God made sure de que a Moisés no lo sacaran de ahí that we wouldn't be able to take Moses out of there, para hacerle una estatua para adorarla. to make a statue of him to worship him. Porque si usted mira en las iglesias donde están las estatuas, If you see the hay statues in de the churches, todas, pero no Moisés. there's one of everyone, but there's not one of Moses. Porque si Moisés lo habían sacado If they would have taken y lo Moses habían out hecho una estatua, and they would have made him a statue, vuelven a rechazar a Cristo. they reject Jesus. Y la gente se creía que es Moisés. And people thought Moses Si and ahora Moses. estamos hasta las 11,000 vírgenes, que And si we're talking Pedro, about que si Pablo, que si, Peter and que si Paul apóstol, que si and the apostle tantos nombres que le So many ponen. names that they put on there. Yo dije, sí, solamente un nombre para. And Yo I said, "There's aprendí only esto one aquí. name." Yo aprendí cuando empecé a buscarlo de verdad. I learned this when I truly sought him Por out. eso Satanás dijo, That's why Satan voy a said- tratar de sacar el cuerpo de Moisés. He says, I'm going to try to get Moses' body out. Porque si yo saco este cuerpo de Moisés, If I take this body of Moses out, el pueblo judío yo lo voy a tener siempre aprisionado. it says, I would always have the Jewish people imprisoned. Y allí estaba el arcángel ¡pra! Peleando. ¡pra! And there's the archangel fighting. Y dice, tú no sacas a Moisés. You're not taking Sí, Moses out. hágase esa película. He said, make that movie. ¿Se acuerdan que cuando vino a Satanás a sacar el cuerpo de Moisés a pelear? You know, Allí when estaba el Moses- arcángel Miguel y dice, tú no te atrevas, papá. You saw when the devil tried to take Moses' body Tú no out, the sabes con archangel quién said, tú te don't estás dare. dando. I said, you know who you're coming up against, bro. Tú no sabes quién es el que me ha ungido a mí. You don't know who anointed me. Oh, pon la mano ahí, Go ahead. Go ahead. ponla. Go ahead. Y ahí estaba Satanás. And Satan was shaken. Dice, no tiemble, He said, hazlo. no, I dare you. Y esa es la autoridad. And that's the Esa es la authority. voluntad de Dios, que Dios That's le ha God's dado will. autoridad a la iglesia para hollar serpientes y escorpiones. That God has given the church authority to trample on scorpions and snakes. Alabanza al Señor. Hay que hacer la voluntad. We have to do the will. Si Dios tiene que usar a cualquiera para hacer su voluntad If God has to use y whatever to llamarte la for his will atención, and Él to lo call va a your hacer. attention, Porque he's Él te gonna do ama, it. Él lo va a hacer. Because he loves you, he'll do it. Padre, haz tu voluntad, no la mía. It says, do your will, not mine. Todos queremos hacer la voluntad de Dios, We all want to do God's will, pero no podemos hacerla but we can't do it hasta que saquemos la nuestra del medio. until we get ours out of the way. ¿Qué Dios tan respetuoso tenemos? How a nosotros? respectful God we have. Él no va en contra de tu libre albedrío. He doesn't go against Él te your lo free dio, el will. libre albedrío es para He gave it to you. tú decidir lo que tú quieres hacer. It's for you to decide what you want to do. Pero cuando tú vienes a los pies del Señor, But when you come to the feet tú of le das Christ, tu señorío a Él you give your lordship to para que him Él controle lo que tú no puedes controlar. so that he would control what you cannot control. Dios es bueno. God is good. Y ese es el que te estoy predicando. And that's the one that I'm preaching Yo to you dije que today. hay que morir al yo I said we have to die to self para que Dios mismo se entrone en nosotros. so that God would be enthroned in us. Y nunca haga tu voluntad. Never do your will. Y después ore a Dios para que te la confirme. And then pray to God so that he would confirm Aunque it. la voluntad de Dios sea dolorosa, And although God's o sea, will is fuerte. painful or it would be strong, hazla porque Él tiene la mejor intención para tu vida. do it because he has the best intention for your life. Tu propia voluntad Your own will te puede destruir, can destroy you, pero la de Él but his will te mantiene a flote. keeps you afloat. La voluntad de Dios es agradable, God's will is pleasing, perfecta perfect, e incomparable incomparable, y nos protege. and it protects us. ¿Tú quieres la protección de Dios? You want God's protection? Haz lo que Él te manda, Do what he asks, no lo que tú deseas. not what you want. Déjalo que Él entre en tus decisiones, Let him enter into your decisions, problemas y circunstancias. your problems, and your Y verá circumstances. que lo que te escogió, que Él te escogió con mucho tiempo. And see that he has chosen you with Y Él much time. puede hacer lo que te cogió a ti por mucho tiempo. What has taken you so long to do, Tratando de hacer tu voluntad, trying to do your own will, Él lo puede hacer he can do it en un segundo. in a second. Él te puede decir, deja de estar haciendo eso He says, stop doing that. y deja que yo lo haga. Let me do it. No arregle
tu propio matrimonio Don't fix your own marriage a tu fuerza. in your own strength. Hazlo Do it en su voluntad. in His will. Porque Dios tiene voluntad para cada persona God has a will for every y person para cada matrimonio. and for every marriage. Sonríe otra vez porque no me mires Smile así. again. Don't en look la at me pared. like that. Ujú. Jesús, Señor, arrepéntate. Ay, Señor. Así déjalo que Él entre en tus decisiones, problemas y circunstancias. Let Him enter your Y situations tú and your vas a ver problems. qué rápido Dios hace la cosa. And you're going to see how quickly He can do things. Dice, su voluntad His will, es la mejor. it's the best. Nunca falla. It never fails. Es incomparable. It's incomparable. Puedes comparar Can la voluntad de Dios con todas las voluntades en este mundo. can you compare God's will to all the other wills on earth? Y ok, sí. Dice, la voluntad de Dios God's will consiste consists en lo que aprueba, lo que Él aprueba in what He approves y determina and determines para llevarlo a cabo. for it to be fulfilled. Tiene que ver con las decisiones tuyas, It has to do with your decisions. tiene que ver con las decisiones de Dios It has to do with en God's decision cuanto que hacer in to do y que no hacer. and what not to do. Denle un aplauso al Señor. Let's give the Lord a clap offering.